Ilalan padang titanan tallu, tallung lipu sitingayo. Tondokna pangarungan daerana Ne' Bulu Tedong, nana i bendan tongkonan Mendau Sugi'. Dipotammuan tarappakanna rura tungka sanganna. Nanai tiberu susu pasa'na Lepongan Bulan, pasa' bolu tungka sanganna. Koe! Ampu lembangna padang, talambuna kulla' tiumba padang direkorni. Napekonan. Minta terong te. Terongna Musa, batu Pung Fero, lambai Pung Turia, umpatu Yunus Rombe, batu Papa Rian. Betul apa? Terongna Musa Batong, batu Pung Fero, lambai Pung Turia, umpatu Yunus Rombe, batu Papa Rian. Minta terong te. Minta bete, benna Mama Rizwan Kondongan umpatu Nena Cika. Kutolepa benna Mama Rizwan Kondongan umpatu Mama Cika. Minta bete, benna keluarga Batine. Minta bete, benna Papa Anto, lammai Ba'lele, umpatu Pung Renal. Kutolepa, benna Papa Anto, lammai Ba'lele, umpatu Pung Renal. Batu, lammai Pung Turia, napetoran. Satu. Tabe' lako kumatonna tu marsesan tarima taruan tole satu dompangan, mima'perangi tasangete tangka suruami, mima'perangi te kamu anak to mate. Minda terong te. Tedongna bati' Ne' Palobo, lan mai Kondongan Sangkombong, napetoaran. Tedongna bati' Ne' Palobo, lan mai Kondongan Sangkombong, napetoaran.